Questa Guarda lì Un pochino, un pochino E' molto Ma poi mica che viena con tutte Ander Ma non mi voglio andare la piccolola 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 Ma si che mi fate ridere Ognuno di voi sembra che ha disegnato un animale diretto C'è l'elepate, caffodrillo, topolino E' un cavallo Guarda questo lion Lion King E' un cavallo Ma che è un cavallo Wow, very nice Very nice Coloro, questa è una padella E' una padella Fa la punta, no? Ah Fa la frittata Fa la frittata Leone fa la frittata Va bene Dai, dai Volevo dire Pappagallo Ma l'ho detto Caccagallo Ciao P Pappagallo Ma a me mi fa Volevo dire Volevo dire Volevo dire Grazie.